Пу наада Асхыс аймаандағы чииттер кизек чаалазығлар араласчыларынаң тоғастылар. Чаа комиссариадының тоғынҷызы Владимир Ултургашев Россияның тирігліг кӱстерінің тархынын чоохтаан. Хызыл Армия тӧстелгеннең 100 чыл ирт парды. Пу тустың аразына гражданскай паза Илбек Ада чаалар полған. Совет чааҷылары чир-суубыстаң тастыхти кизек чаалазығларда араласханнар ох. 1969 чылда СССР-ның паза хонҷых Хыдаттың аразында Даманск олтырах ӱчӱн тирігліг тартыс пол чӧрібіскен. Хыдат чааҷылары хырығларны удаа сайбаҷаңнар. Мао Цзэдунның цитаталары полған. Ол книжкаларны холларында пылахтап, пістің границаны кисчеңнер. Анаң киліп алып, иди пуста черта, алай линия тирге бе, иди тартыбысчалар. Анаң орыс тілінең ахтаҷаңнар. Пу пістің чир, тігде сілердің чир, пеер килбеңер. Пу тартыс чаалазығ чох иртпеен. Анда Совет Союзының саринаң 58 кізі ӧдір салған. Хыдат тізең позының хордығларын ам даа чааста тутча. Афганистандағы чаада тізең СССР 9 чыл араласхан. Чааҷы-интернационалистер санында Роберт Чертыков. Чиит оол 6 ай ӱгренген соонаң пехотаның чаа машиназының, БМП-ның командирі полыбысхан. Афган чиріндегі чаа саңай пасха оңдайларда ирткен. Хайда нанҷы, хайда ыырҷы, пастағы кӧрістең чоохтап полбассың. Ол тушманнар кӱнӧрте хайди чоохтапчалар, хайлолығ пас чӧрчелер, чапкылығ, киртменіг адалча. А хараазын олар пісті ох хатчалар олар. Пісті вот піди кӧнізін атпаҷаңнар олар, чазын атчаңнар. Алтынзархы Кавказтағы хорылыстарның киречізі полған Максим Касаткин. Ол Чечняда 2000–2003 чылларда служба ирткен. Чоох тутхан полған на ветеран чиит оолларны спортнаң айғазарға, посты армияа чахсы тимнирге чӧп пирген. Ниме идерге сағынчатсаң, сағын аларға кирексің. Ауыр ла піди ниме итсең, армияда сидік. Арғыстарың пілбес. Анаң алай илектеттір чӧрерзің анда. А сала мындағ уяннар кізілерде. Анда идӧк армияда име салбинчалар. Хайди мында име салбинчалар. Ветеранның кемнің армияа пар килер кӧңні пар сурығға тоғазыға килген ооллар прайзы холларын кӧдіргеннер. Андағ чарадығ аларына пӱӱнгі тоғазығның хозымы парох полар.